Morte, morte, oh, serait-il vrai, morte, pleine de vie, son calme avenir, quel mal l'a donc ravi? Qui donc l'a pu frapper avant qu'elle eût 20 ans, dans la fraîche candeur de ses premiers printemps, quand elle n'était pas au tiers de sa journée, qu'elle souffle, pauvre fleur, l'a si vite fanée. Oh malheureux enfant, le secret bien-aimé, qu'à tous les yeux son cœur à tenir enfermé. Son secret, je le sais, sa douleur, je la sonde. Je puis dire combien sa plaie était profonde, et ce qu'elle a souffert pour en périr ainsi. Celui que j'aime tant, elle l'aimait aussi. Hélas, mais sans secours, toute seule et perdue, comme un oiseau qui fuit dans l'immense étendue, ne trouvant nulle part de pitié ni d'appui, elle aima mieux mourir que de vivre sans lui. Et quand, le mois dernier, sa mère et sa famille, ignorant que l'amour tue une jeune fille, ont enfin obtenu de sa soumission qu'elle abjura son rêve et son illusion, son âme douce, faible et de fraude incapable, s'en est allée à Dieu pour n'être pas coupable. Ces tristes jours pourtant n'avaient pas emporté son parfum d'innocence et de virginité. Son voile nuptial se transforme en suaire, et, toute fraîche encore sur son lit mortuaire, sa couronne de fleurs semble dire aujourd'hui: elle aima mieux mourir que de vivre sans lui. Oh toi, que nous aimions avec tant de tendresse, oh toi, dont la froideur si féconde en ivresse nous force à te bénir en nous tordant les bras. Oh toi, qui l'as tué, qui me brisera, toi, qui n'eût pu choisir entre nous deux sans crime. Quelle est cette puissance infernale ou sublime, ce don mystérieux, ce charme souverain qui prend, pour les broyer contre ton cœur d'airain, nos cœurs passionnés jusqu'en ses supplices, nous verse un poison sûr aux mortels délices. Comment n'as-tu pas vu qu'elle t'aimait aussi? Nous, qui n'avions que toi pour unique souci, nous étions, hélas, elle et moi, devinés, sans prévoir toutefois combien nos destinées devaient se ressembler en malheur, en regret. Qui nous eût dit alors que je lui survivrais, qu'avant moi, sous nos yeux, elle serait frappée? Peut-être en effet que la mort s'est trompée, qu'elle devait rester, que je devais partir et, sans lutte, laisser l'oubli m'anéantir. C'est fini maintenant, elle s'est endormie. Sa profonde douleur m'a fait son amie. Le passé disparaît. J'effeuille avec des pleurs sur son morne tombeau sévère comme des fleurs. La mort apaise tout, jalousie et colère. Voici, le pardon vient et l'horizon s'éclaire. Plus d'ombre ou de terreur, plus de mal ou d'orgueil. Je vois dans l'infini qui s'ouvre à ce grand deuil, son front transfiguré par son amour fidèle. Je me rappelle enfin que tu fus aimé d'elle, et je dis, le cœur plein d'un sympathique effroi, elle aima mieux mourir que de vivre sans toi.